Our citizenship is in heaven. Philippians 3:20. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Agents of a Higher King was written and read by Mike Wittmer. Philippians chapter 3, verses 4 through 11. I myself have reasons for such confidence. If someone else thinks they have reasons to put confidence in the flesh, I have more. Circumcised on the eighth day, of the people of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of Hebrews. In regard to the law, a Pharisee. As for zeal, persecuting the church. As for righteousness based on the law, faultless. But whatever were gains to me, I now consider loss for the sake of Christ. What is more, I consider everything a loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord, for whose sake I have lost all things. I consider them garbage, that I may gain Christ and be found in him, not having a righteousness of my own that comes from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness that comes from God on the basis of faith. I want to know Christ. Yes, to know the power of his resurrection and participation in his sufferings, becoming like him in his death, and so, somehow, attaining to the resurrection from the dead. Agents of a Higher King. Anna and her husband lived in Argentina with their two children. They kept to themselves and spoke only fluent Spanish. But they weren't Argentines. They were sleeper agents, spies who'd been born in another country. They'd mastered blending in to their host culture, down to how to hold their forks. But a change in their civil registry aroused suspicion, and eventually, the couple was caught. As the family was being flown to their true homeland, Anna looked at her 11-year-old daughter. How would she break the news that they weren't who her daughter thought? Believers in Jesus have a citizenship even more vital. We're agents of a higher king, for our citizenship is in heaven. The citizens of Philippi were proud of their Roman citizenship. They loyally served Rome as they lived in Philippi. Paul said their loyalty stretched even further. Their highest allegiance was to Jesus, who ruled Rome and Philippi from heaven. Unlike Anna and her husband, we're not working secretly against our host country. We're openly working for its good. Our loyalty to Jesus prompts us to serve our neighbors and pray for all those in authority, that we may live in all godliness. With God's help, we will seek the peace and prosperity of our city. We will pray to the Lord for it, because if it prospers, we too will prosper. Let's pray. Lord Jesus, help us to live with loyalty to you above all else. Empower us to seek the peace and prosperity of our city, serving our neighbors and praying for those in authority, so that your goodness may be seen through us. Thank you, Lord. It's in your name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How might your allegiance to Jesus serve your neighbors? How might you show that help today? A Belau, a Belau a belual a dinges, a Belau a belual a mur, kede di socherar a dinges er a merengel a Belau. Omesuub a mla ochotii el kmo a rechad el mo mekemanget a klengar er tir a di telkib el kall, di telkib el kall a longa er ngii er a bek el klebesei. Di kekerei el kall a longa er ngii, ng di kekerei a kelir. E a kmal ngar er uchei, ng di ralm, ng di ralm a lolim er ngii. Klou el ralm a lolim er ngii er a bek el klebesei el mo mekemanget a klengar er tir. A lsekum ke smecher el sukal, ke high blood, e bo el klou el ralm, bo el klou el ralm a omolim er ngii er a bek el klebesei. E a kidney er kau a ousbech er a klou el ralm el mo mei a mekikiong er a chelsel a bedengem. Molim a ralm, e ng komengetii a klengar er kau, e sobecheklii a kidney er kau. Ngar er ngii a uleklatk el kirel a ringelel a daob el mo er a ikel Mechitechut a Eanged, me a Eolt me a Daob el Belau, er a Wednesday, April 15. Me a bo domes er a dolech. A kot el kekerei el dolech er a sils a mo er ngii er a 12:04 PM el mo 3.2 feet. E a kot el klou el dolech a mo er ngii er a 5:45 PM el mo 7.3 feet. A ongeru el kekerei el dolech a mo er ngii er a 12:18 AM el mo 3.0 feet. E a ongeru el klou el dolech a mo er ngii er a 6:02 AM el mo 7.6 feet. A ngeltel a sils er a kebesengei a 6:11 PM, e a ngesechel a sils er a tutau er a klukuk a 5:54 AM. A buil er a kebesengei a 13 el kermerem, me a buil er a 3:50 AM. E a sils a mo ika belkebodel a eanged el mo obengkel a dersta el chull. A deruchellel a eolt a ngar er a diluches ngebard, e mo remurt er a 12 to 17 miles per hour. A daob er a ikel chelmoll a ngar er a 2 to 3 feet, e ngar er a 6 to 8 feet er a bedul a diluches ongos. A Thursday a mo ika belkebodel a eanged, e ngar er ngii a 20% chance el techellel a chull. A deruchellel a eolt a ngar er a diluches ngebard, e mo remurt er a 12 to 17 miles per hour. A daob er a ikel chelmoll a ngar er a 2 to 3 feet, e ngar er a 6 to 9 feet er a bedul a diluches ongos. A Friday a mo ika belkebodel a eanged, e ngar er ngii a 20% chance el techellel a chull. A deruchellel a eolt a ngar er a ngebard, e mo remurt er a 12 to 17 miles per hour. A daob er a ikel chelmoll a ngar er a 2 to 3 feet, e ngar er a 5 to 7 feet er a bedul a diluches. A Saturday a mo ika belkebodel a eanged, e ngar er ngii a 20% chance el techellel a chull. A deruchellel a eolt a ngar er a diluches ngebard, e mo remurt er a 6 to 12 miles per hour. A daob er a ikel chelmoll a ngar er a 2 feet a mekedidiul, e ngar er a 5 to 6 feet er a bedul a diluches. A Sunday a mo ika belkebodel a eanged, e ngar er ngii a 10% chance el techellel a chull. A deruchellel a eolt a diak el bo lultebechel, e mo remurt er a 6 miles per hour. A daob er a ikel chelmoll a ngar er a 2 feet a mekedidiul, e ngar er a 5 to 6 feet er a bedul a diluches. Tia el mulerrenges er ngii a record el forecast el ngar er a obis er a council. Me mlo mesaul el omekedong. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. House of Traditional Leaders Press Release. Oterekeklel a uldedelid el llach me a ulekdubes er a beluu er Oreor. Omelodech, Article 11. Ng diak a kingall er a blai er a klobak er Oreor el di bechachau el chengelakl er a dart me a lluich el klebesei. A odersel a mo beches el mo rubak a kirel mo terrekokl er a chelsel a okolem el klebesei er a uriul er a debes. A blai er a klobak er Oreor, House of Traditional Leaders, a mo merritel e olterrekokl er a uldesuir el kirel a mo sechelirir. Sel lemodars a ngakl el mo rubak el mo er a blai er a klobak, House of Traditional Leaders, e ng ngerechelir el mo merritel er ngii e olterrekokl er a uldesuir er a chelsel a okedei el klebesei. A lsekum a kebliil a oldars er a mo betok er a chimo el ngakl, e diak el sebechir el mo tang a uldesuir me a rengrir el kirel a chimo el ngakl, e seikid e a blai er a klobak er Oreor, House of Traditional Leaders, a obang a mui el klisiich e mongiltii a chimong er aika el ngakl el mlo dars el mo er tir. Subed el mo er a buai. Tia subed el oltobed er ngii a Koror State Government el kirel a tokubets el ureor er a omengoit el komi er a chelsel a beluu er Oreor el mo muchel er a April 20, 2026 el mo May 1, 2026. Moktek er tia el ureor a mo oldubech e melisiich a tekingel me a urerel a Earth Day er chelecha el rak. Aika el obis a olengit er a rechad er a beluu me lomii a komi er tir el tokoni a komi el dei el bo liliakl me le mereched el mekedmokl a ongetel me a chietel. Mo er ngii a telutk el basio el dolab er a komi er kid el mo er ngii er a chelsel aika el hamlet, me a rechad a ongtia el oltirakl a teletelel a ureor. Mo outekangel el omekedong er a KSG SWMO er a dengua el 488-8076, me a lechub e ng KSG SCA er a 488-3133, me lengosukau a lengar er ngii a kerim. Kom kmal mesulang. Public announcement. Koror State Government would like to inform residents of Koror that there will be a special waste collection activity commencing on April 20, 2026 to May 1st, 2026. The purpose of this activity is to acknowledge this year's Earth Day efforts in managing and properly disposing of household waste. Residents are kindly urged to separate any metal waste from general household waste for effective collection, transportation, and disposal. In addition, residents are asked to bring their waste to the nearest assigned collection point within your hamlet. You may call KSG SWMO at 488-8076 or KSG SCA at 488-3133 to help assist you in disposing your household waste. Thank you very much. Kedeb el subed er a kemeldiil. Tia kmal tokubets el kedeb el subed er a kemeldiil er a Redang er a Iterir Jerome Esebei Temengil, el oltobed er ngii a Midechuns Ngirmang Moses Uludong, Obak Andres Uherbelau, Talobak Argasius Yamada, Rechedebechei Silverius Besong, Rebelkuul Felix Osilek, Misech Antonio Bells, Ngirongor Isaac Soaladaob, Ruikang Kioni Isechal, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Tulei er a Merab Jan Temengil, Lawrence Ketebengang, me a Daisekerel er a Ulimang Katin Blailes. Me le uaisei, e ngka el betik er a rengud el Redang er a Iterir Jerome Esebei Temengil a mlo smecher er a April 7, 2026, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Palau Funeral Home er a Friday, May 1st, 2026, e di mo ngii er a kemanget el subed el mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang, e a Rubak bo lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Daisekerel er a Ulimang Katin Blailes, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Ngirongor Isaac Soaladaob. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Lemalt Ngirailemesang. Tia subed el oltobed er ngii a Reklai Raphael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, me a Isokelii Augusto Renguul, me a Adelbai er Ureor Bernard Ngiraibai, el kmo ng mla mo terrekokl a kemeldilel me a cheldecheduch er a ta er kid er a Lemalt Ngirailemesang el ngelekel el mla mo dibus er a delongeled el Pauline Ina Rivera, el mo er ngii er a April 18, 2026 el Sebadong. Me a le uaisei e a mechesang a mo er ngii er a blil a Reklai Bao Ngirmang el ngar er a Terang er a beluu er a Melekeok, me a beldokel a tuobed er a mortuary er a 6:30 AM er a tutau el mo er a blil ngii me a bechil er a Uai er a Ngerbodel el di mo ultab e mo er a blil a Reklai er a Melekeok e meng meldiil el mo telia el sils e mo medakl er a odesongel er a Udes er a Ngerkesoaol. Me aki mesubed er a rebek el kim kauchad er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak Rusong Teruo Chokai me a Uodelchad Harumi Inamao, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a rengelekel a Mioko Kloulechad me a Senator Kerai Mariur, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Ngiraimadoiu Severino Ikea me a Dirrengetedong Hinia Uehara, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Kai Trirou me a Florencia Remeliik, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngiwal aki mesubed er a Uodelchad er a Ngemelas el Baisa Ngirameong, me a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Esperance Melil me a Sef Melil, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai me a Nana Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. Me a Isokelii Augusto Renguul me a Pascuana Renguul, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei. Me a Lorenzo Melaitau me a Maria Thomas me a Kabenor Sisko Melaitau, mosubed er a rengalek e mei. Aki dirrek el mesubed er a Francis Titi Termeteet me a Maxi Taima, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el subed a mo er a Rolmii T. Masayos, mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Ebil Reklai Mitsko Walter me a Olikong Polycarp Basilius, me a Ililau Aaron Basilius, me a Senator Lentcer Basilius, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Basilisa Tarkong, me a Ngiratelbadel Seit Andres, me a Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me a Dirrairbai Salome Kirk, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Mibuk Augustin Mesebeluu, me a Ubul Kodep, me a Clifton Rubasech, mosubed er a rengalek er a Terang e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ucheladoko, me te sbadel a rengelekel a Mirair Tellei Pelloi, rengelekel a Eangel Ringang, rengelekel a Ngiraucheladoko Ubal Tellei, me a rengelekel a mle Oukerdeu Joseph Fuaikasang Tellei, mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Adelbai Along Tellei, me a Aloisia Pelloi, me a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngchesar aki mesubed er a Kemerek el Sakaria Siangeldeb, me a Maria Basilius Akitaya, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. me a Ngirengesechei Liosuo Ruluked, me a Lolita Ruluked, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me a Vitalis Basilius, me a Korkas Basilius, me a Ivan Ruluked, me a Bangker Basilius, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er a Ngeribongel Andres, me a rengelekel, mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor a ki mesubed er a Divine Ngirailemesang, me a Colin de Clay Carlson, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Laura Swanson, me a Tres Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a President er a Senate el Okons Baules, me a Diluang Amrae Baules, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Me a Antonio Lomisang, me a Misia Orrukma, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a mle Adelbai Kasuo Asanuma, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me a Kabenor Sharp Sakuma, me a Sharon Osengko Penland, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngirarisong Siki Kesolei, mosubed er a ruchellem e mei me dekaingeseu, me a Jan Kebou, me a Dora Kebou, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngirusekluk Theodore Oro Ikeda, me a Kelbid Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A Brutus Bruno, me a Tobel Techur, me a Warren Rekesuk Kumaichi, mosubed er a rengelekel a Robert Kumaichi, me a rengelekel a Felix Kumaichi, me a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ayano Baiei, me a rengelekem e mei me dekaingeseu. Tareng Llechel me a Jason Rebelkuul, mosubed er a rengelekel a Aiko e mei me dekaingeseu. Vivian Rivera Adelbai, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tuloi Brel me a Motol Brel, me a Kiku Brel Kiota, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a Raymond Ulechong, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Bing Sasao er a Orib, me a Boyd Sasao, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngiraimadoiu Hermino Olkeriil, er a Rolmii Ikea, me a Ngirailuches me a Rois, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dirraledes Lucia Iano, me a Aldrin Tellei, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. Allen Takada me a Aileen Pascual, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. Ilabeluu Jeffrey Olkeriil, me a Minister Jennifer Olkeriil Orrukem, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Sila Sakuma me a Jan Ongiraket Junior, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Ilou Peter Miguel me a Berna Paulis, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. Gordon Obeketang me a Kiari Obeketang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. King Malsol Sam, mosubed er a rebebil er kau e mei. A ki dirrek el mesubed er a Tina Ngiraked me a rengelekem e mei me dechelim e dekaingeseu. Cliver Philibert me a Luisa Kumangai, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me a Dirraibai Benita Decherong, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Me a Kingsley Antonio me a Klebokel Laiter, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. Me a Rosario Skilang me a Uchel Felix Minor, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Rubiang Hiromina Beama, me a Dirrengerkiu Kora Ngirblekuu, me a Dirraurei Obak, me a Sherlyn Madraisau, mosubed er a rengelekel a Mekokil me a rebebil er kemiu me a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. E kemiu el rokui el mechas me a rokdemaol me a rengalek er a Udes, ak kmal ongtiall el kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Lemalt Ngirailemesang el mo er ngii er a April 18, 2026, er a blil a Reklai er a beluu er a Melekeok. Kom kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Reklai Rafael Bao Ngirmang. Tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Kekerei el Techedib Timothy Ngirdimau, Ibedul er a Idong el Adolf Temei, Ngiraeteet Nobertiano, me a Obak el Chol Peter Napoleon, er a kodellel a Lemalt Ngirailemesang el ngelekel a Francisco Ngirailemesang, me a Pauline Ina Rivera, el mlo smecher er sel March 30, 2026. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl el mo tuobed er a Sarudei el April 18, 2026, er a tutau el mo er a blil a Reklai Rafael Bao Ngirmang, el ngar er a Melekeok e mengemeldiil el mo telia el sils e mo medakl. Me aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el beluu me a bo lsebechiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A Imeliik aki mesubed er kau el Uchermelek el Teruo Rengulbai, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngardmau aki mesubed er kau el Dirrengerkebai Paula Holmes, mosubed er a rengelekem. Ngiwal aki mesubed er kau el Elender Ngirameketii, Dilbtuch Ringang Lolch, mosubed er a rengelekiu me a rechedad. Irrai aki mesubed er a rengalek er a Urebau er a Kekerei el Techedib el Timothy Ngirdimau, Uodelchad er a Urebau Ines Santos, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er a Julia Ringang, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Teres Ililau e olengit, mosubed er a rebebil er kemiu. Oreor aki mesubed er kau el Iechadribukel Kione Isechal me a Bechekldil, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Senator Hokkons Baules, Diluang Amraech Baules, Tmiko Graciano, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Ngiraeteet el Ngirengeruangel er a Tina me a Kubarei Ngiraikelau, me a rengelekel a Dirrachur Mekoll e olengit, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Dilsechelong Gloria Worswick, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A ileakl el tokubets el subed a mo er a rengelekel a mle Ngiribkalt Mengaisang er a Lilian Uludong, mosubed er a rengelekem. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ucheriang Blesam, er a Henry Blesam, me a Pascuana Blesam, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kulialang Rivera, mosubed er a rengelekiu me a rechedad, el dirrek el mesubed er a rengelekel a Jose Rivera, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Olkeriil er a Emiko Ngiramerang, me a Tona Sokok, mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Dirturong Hiroko Sugiyama, Rosela Masami, mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Rimuu Dominica Ngoriakl, me a ta er ngii er a Miriam Misal, me mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Temei, Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak Keiko Bedor, mosubed er a rechedad me a rengalek. Tia dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Temei el mo er a rengelekel a Korei er a Odelchad er a Mellong, Biki Kanai, mosubed er a rebek el chad. Tia dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong el Adolf Temei a mo er a rengelekel a Ngeribkal el ngar er a bkul a Tiul, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. E ak kmal tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Temei me a Dilibedul Sabet Rivera a mo er a Recheiungel me a Ebil er Cheiungel, e kmal olengit me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Bedengel a Llemalt Ngirailemesang a mo tuobed er a morgue er a tutau el Saturday, April 18, 2026, el mo er a blil a Reklai Rafael Bao Ngirmang er a Melekeok, e mengemeldiil el mo telia el sils e mechubedakl. Me a le betok a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Ibedul er a Idong Adolf Temei. Tia subed el oltobed er ngii a Ngirobkal Nelson Masang, me a Ngedekuil Rusiang Timarong, me a Isokelii Augusto Renguul er a blai er a Etumai er Ngiwal, el mo er a rechedemam el ngar er a bab me a eou el daob me a Oreor, el kmo a ta er kid er a Llemalt el Ngirailemesang, el ngelekel a Ina Rivera, a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a tutau er a Sebadong el April 18, 2026. Kemeldilel ngka el ta er kid a di mo er ngii er a blil a Reklai er a beluu er a Melekeok State. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er tirka kid el kim kauchad, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid er a Llemalt Ngirailemesang. Me ng Ngchesar, aki mesubed er a Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad el Hiroko Hideo, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Oirem, e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chesungul ngka el ta er kid. Keklau, aki mesubed er a Obechad el Ismael Sungino, mosubed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngardmau, aki mesubed er a Rebedul er a Ked el Renguul Masahiro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Ngederong Ulises, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngeremlengui, aki mesubed er a Kerete Williams me a rengelekel a Ucheliei er a Ngirasibong Lakius Malsol, me a Odar er a Maireng Malsol, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Heinrich Ngoakl, er a Oscar Heinrich me a Sela Heinrich, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A Imeliik, aki mesubed er a rengelekel a Joseph Ngoakl, er a Antonia Joseph me a Odrael Mariko Joseph, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a Diraingas Masaios, er a Delegate Masasinge Rurang, me a Dirretei Koreti Erbai, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Katosang Rimirch, er a Mario Katosang, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirobkal er a Ngiraibai Udui, er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, me a Ngirureor Bernard Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Melil er a Olive me a Prosefin Melil, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me a Ngiraderbei a Sabo Boltedaob, mei me dekaingeseu. Me a Isokelii Augusto Renguul me a Pascuana Renguul, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Augusta Boltedaob, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Deborah Wali, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Carson Silil, me a Odal er a Anabeli, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Temol Teor, a Legislator Manase Temol, Yosia Kubari, Nathan Temol, Ari Temol, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A dirrek el subed a mo er a rengelekel a Ana Timarong, er a Ronald Timarong, me a Mariseri Timarong, Chandek Timarong, Asaria Timarong, me a Rolmii Masaios, me a rengelekel a Keptot, er a Hiob Keptot, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a Bandemar Ngoakl, er a Kerai Kamsek Chin, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek, rengelekem e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a former President Johnson Toribiong me a Odal er a Rod Asmus, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ebil Ruluked Naomi Ueki me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chesungul ngka el ta er kid. Me a rengelekel a Pedro Ngoakl, er a Veronica Pedro me a Ucheliou Calvin, me a Aderdei Pedro, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. me a Magdalena Keorung, me a rengelekel a Aiseling Oakl, me a Eleanor Doser, Germain Kitalong, Clint Kitalong, me a Joyce Keorung Morgan, mei me dekaingeseu. Me a Heidi Io, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me alii me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Augustin Masaios, me a Mudelong Salvador Tellames, mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir, mousubes e mei me de alii me dekaingeseu. Kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Ngirobkal Nelson Masang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall me a kemeldiil. Osisiu el subed er a kodall me a kemeldiil a loltobed er ngii a Rdialul Alons Kiota, Buik Rechuld Smaider Dang, Ilapsis Vincent Ito, me a Ngirailals Sixtus Belloi, el mesubed el kirel a secherel me a kemeldilel a ta er kid er a Ultirakl Utirai Augustin. Ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a April 1, 2026, el mle ongedei el ureor, me a bedengel a ngar er a morgue. E mlo mo terrekokl er se er a meeting el mla er ngii er a April 7, 2026, el mo mengemeldiil er a April 17, 2026, el ongeim el ureor. Tia el kemeldiil a di mo er ngii er a Ked Center er a beluu er a Irrai. Me ng mo tuobed er a morgue er sel tutau er a 7:30 AM, el merael el mo tuab er a ikelesia er a Chanel el ngar er a Irrai, me ng mo er ngii a misang er ngii el mo merek, e merolung el mo er a Ked Center, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mo omedakl er a Itirong el ngar er a Ordomel er a Irrai. Me a le uaisei, aki mesubed e olengit er kemiu el chedemam er aika el beluu, me a re mo sebechir, moutekangel el mei me dechachelim er tia el chelebuul, e desmesmechii ngika el ta er kid, el kuk mlo temel el mokedong er a Rubak el Dios, el mo er a kemanget el ulengull. Me a Ngerchelong, aki mesubed er a Ibedul er a Barrak, Florencio Yamada, me a Ebil er a Barrak, Bares Edesomel Ngirakesau, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a Murphy Wasisang, me a rebebil er ngii, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Chol, aki mesubed er a mle Dirrasirs Kliu Yuri, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er a Ngirngetkebui Hiob Bekurrou, me mosubed er a rengelekel a Kerterut Bekurrou, me a rengelekel a Idechong Wasai, me a rengelekel a Tomasa Mersai, me a rengelekel a Gabriel Renguul, me a rengelekel a Kiari Melil, me a rengelekel a Dirraetei Ito, me mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim. Melekeok, aki mesubed er a Ruluked Marcelo Ngirkelau, me mosubed er a rengelekel a mle Ruluked Johannes Ngirakesau, er a Dirraiterir Miriam Augusto, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a mle Koi Benjamin Mersai, er a Rosemary M. Olkeriil, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a Koriang Jacinto, er a Dirradelbochel Tekla Kodeb, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a mle Uodel Chad er a Kebou, Tosko Sebalt, er a Diliik Rebecca Ngirmechaet, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a Ngiratkakl Mekreos, er a Ngetkebui Uchel Mekreos, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a mle Ngirauchuladok Ubal Tellei, er a Kemedaol Ben Tellei, me a Julita Tellei, me a rebebil er tir. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hideo Euatl, me a rengelekel a Ngiruosech. Me a rengelekel a Ongelungel, er a Teo Joshua, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a Kolas, me a Redebangel Verano Ngirkelau, me mosubed er a rebebil er kemiu. Me a Rebad Robam Emesiochel, me a Diltebrak Margaret Emesiochel, me a rebebil er kemiu. Me a Uodelchad Ilong Marsil, me mosubed er a rebebil er kau, me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngersuul, aki olengit er a Obak er a Mechuu Sidney Eichi, me a Dirrekeuis Marcelina Kenti, me le mei a rengelekel a Itelmong Kebui, me kim chachelim er tia el chelebuul. Me aki olengit er kau el Petrus Itelmong, me a Senator Rechebkau Secilil Eldebechel, me mosubed er a rebek el ngalek, me a rengalek er a Ngiralmuut, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a Dil Clarissa Ito Ngerdang, me a rebebil er ngii, Dil Mur Lukas Isechal, me a rebebil er ngii, rengelekel a mle Dil Isikl, er a Yohana, me a Dorcas Ngiruchelbad, rengelekel a Troli Ngiralmau, rengelekel a Irikl Teriong, me a former President Johnson Toribiong, me a ruchellel, me a rebebil er ngii, rengelekel a Franz Pelloi, rengelekel a Kalistus Pelloi, rengelekel a Adelina P. Rechesengel, er a Ann Land, rengelekel a Doctor Anthony Polloi, er a Kevin Polloi, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Isidoro Polloi, me a rengelekel a Benita P. Merur, rengelekel a Osiro Master, rengelekel a Ongelungel Ngirdengoll, rengelekel a Matiau Master, er a Kukumai me a rebebil er ngii, rengelekel a Daniel Simeon, er a Dirradai Y. D. Skebong me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Augustin Simeon, me a rengelekel a Robert Simeon, me a rengelekel a Rubario Simeon, me a rengelekel a Moses Asuma, me a rengelekel a Dengir Wasisang, me a rengelekel a Rikel Masahiro me a rebebil er tir, me a rengelekel a Dirrangeang Ngirmechau, er a Ebil er a Irikl Sadaria Tkoel, me a Odal er a Iaoch er Dechor Tkoel, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim. Ngardmau a ki mesubed er a Rebedul er a Teblak, Marino Thomas, me a Ongeim Ngirakesau Renguul, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad er a Teblak e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, Kioko Rengiil, Grete Williams, me a Obechad Maireng Malsol, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed e olengit er a Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dirrangeldechel Korang Ngireblekuu, er a blai er a Etet, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchemiangel a ki mesubed er a Ngirmir Basio Kiota, me a Omelsemir Naomi B. Ueki, me mosubed er a rechedad er a Imeduu, el ngelekel a Telbong, me a rengelekel a mle Idolodaol Cheriich, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Uchel Pasiano Kitalong, me a Uadil Uaisang Sekool, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el tokubets el mesubed er a Melachelbeluu Nathan Yusi, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Uodelchad er a Urebau Ines Santos, me a Ngiramuai Adelino Santos, e olengit me mosubed er a rengelekel a Santos Ngodrii, me a rengelekel a mle Arbedul er a Teblak Hiroshi Santos, e olengit me mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ingereklii Emiliano er a Elias, Salvador, me a Joen Philibert, me a rebebil er tir. Mechong Otiui, me a rebebil er ngii. Dirraprak Elisita Morei, me a Ngirasuch Kerek Ngirmang, me a rebebil er tir. Doctor Ngiraisau Mekoll, me a rebebil er ngii. Aki Uldek Lemaech, me a rebebil er ngii. Milang Eberdong, Rose Kiota, me a rengelekel a Berereng Stella Kiota. Rengelekel a Ingerekl Lekeok, me a rengelekel a Dirramekar Demei, er a Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a Iora Demei, me a rebebil er tir. Me a rengelekel a Dirrakelau, er a Oldiais Ngiraikelau, me a rebebil er ngii. A ki dirrek el mesubed er a Ngiraitei Norbert Yano, me a Tmiku Grace Yano, mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngerkebesang a ki mesubed er a Rechebei Lorenzo Katosang, me a Dil Odilang Edwina Katosang, me mosubed er a rengelekel a Meu Katosang, me a rengelekel a Becheserrak, me a rengelekel a Imeong, me a rengelekel a Sadang, me a rebek el ngalek, me a rechedad er Odilang, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ikelau Kitalong, me a rengelekel a Umai Aribuk, me a rengelekel a Miotel Andres, me a rengelekel a Techelul Obakerakelau. E olengit me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, me di dekaiuesing er sel sils er a kemeldiil el April 17, 2026, el ongeim el ureor, Friday el sils. Tia el kemeldiil a mo er a Ked Center er a beluu er a Irrai. Subed er a kemeldilel a Filiander Ultirakl Utirai Augustin. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Olikor Kesuaol Doctor Stevenson Kuartei, Mial Pascasio Oiterong, me a Sechesuch Dibard Teuid el kmo a ta er kid er a Filiander Utirakl Utirai Augustin a mlo smecher er se er a Wednesday, April 1, 2026, e mla mo terrekokl a kemeldilel el di mo er ngii er a Airai Ked Center er a Friday, April 17, 2026, e mo melakl er a Itirong er a Ordomel er a Irrai. Me aki mesubed er tirka kid el chedemam el beldukl a ngklir er eou. Beliliou, aki mesubed er a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Dilikleb and Mary Solang Francisco, er a blai er a Uchelkumer, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, er a blai er a Ingeaol, aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Omeruu Rumong, rengelekel a Ngirairomel Rumong, rengelekel a mle Olikor Kesuaol Sylvester Rumong, rengelekel a Obak Rumong, me a rengelekel a Iou el Rumong, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Ngerkesoaol er a blai er a Ngermellong, me a Iuesei, e aki mesubed er a Uodelchad Fidela Modechel, mosubed er a rengelekel a Selau Orenguul, rengelekel a mle Uodelchad Mechelbang Fritz, rengelekel a mle Olikor Kesoaol Oiterong Ocheraol, rengelekel a mle Olikor Kesoaol Markungael Ocheraol, me a rengelekel a mle Dirrachemding Ngirur Rebluud. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mial Ngiraingas Oiterong, me mei me dekaingeseu. Airai, aki mesubed er a rengelekel a Ngiraibuuch, rengelekel a Bemert Obak, rengelekel a Dembert Obak, rengelekel a Benjamin Obak, rengelekel a Urim Obak, rengelekel a Tamae Obak, me a rengelekel a Temol, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el mong me ng ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Ngerusar er a blai er a Ibau, e aki mesubed er a Dilsechesuch Chungiko Renguul Isao, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rebechall Takeo Ngirmekur, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Ulsiu Ngiroimei, a bo lsebechemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a Masasiro Siksei, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngetkib, aki mesubed er a Remengesau Dave Orrukem, me a Uodelchad er Mellong Victoria Kanai, me mosubed er a rechad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Deborah Elibosang, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Betok a mechesang e klou a tereter, me tirke el mo sebechir el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a re mo diak el sebechir, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak lobengked el rokui. Signed, Olikor Kesoaol Stevenson Kuartei, Mial Pascasio Oiterong, Sechesuch Dibard Teuid. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Spis Valentino Ngirkiklang, Buik Spis Sherman Daniel, Ultirakl Ruluked Daniel, Rechelulk Ringang Metes, Uodelchad Takako Ruluked, Kikuie Ngirngesang, Sieko Daniel, me a Paulina Remengesau, el mo er a rechedal a telungalek er a Chesel el okiu a ongalek, telungalek me a kebliil el kmo a ochelled e ngeleked er a Philiander Ultirakl Utirai Augustin, el ngelekel a Dembert Obak, a mlo smecher er se er a April 1st, 2026. A kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday, April 17, 2026. A kemeldiil a mo er ngii er a Ked Center el ngar er a beluu er a Ordomel er a Irrai. Me a Ngcheangel er a kebliil er a Milong, e aki mesubed er kau el Spis Owens Otei, me a Uodelchad er a Milong Mitsko Rafael er tia el chelebuul, e olengit me msbedeterir a remededaes el chedad me a rengalek me le mei me kim chelim. Ngerchelong, aki mesubed er kau el Rubasech Subediang Ubedei er tia el chelebuul, e olengit me msbedeterir a remededaes el bebil er kid me le mei me kim chelim. Ngchesar er a kebliil er a Delkong, e aki mesubed er kau el Remengesong Kerai Mariur, me a Uodelchad er tia el chelebuul, e olengit me mosubed er a rechedad me le mei me kim chelim e kim kaingeseu. Dirrek el Ngchesar, e aki olengit er a rengelekel a Ngirkuteling, me mkasbesubed er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Irrai, aki mesubed er a rengelekel a Spis Sochai, er a Proi Daisang Rekemesik, me a Lali Ikluk, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Saridel, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiralmau, er a Dirremeu Ann Mary Adeaoch, me mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Te dirrek er a respadel a rengelekel a Limei, er a Uodelchad Takako Ruluked, Dirrekelbai Rose Joseph, me a Raymond Tesei, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ukong, aki mesubed er a rengelekel a Bemert, rengelekel a Dembert, rengelekel a Johan, rengelekel a Urimech, rengelekel a mle Ultirakl Benjamin, me a rengelekel a Bodech, me mkasbesubed el rokui e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Chelngoi, e ng sbadel a rengelekel a Eulaliang Metes, er a Kikuie Ngirngesang, me a Rechelulk Ringang Metes, rengelekel a Kukong Mimong, er a Ngiratoluk Hayden Kerradel, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Meluat, e aki mesubed er a Sanrei, me a rengelekel a Rolmii Sidoi, me mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel Ocheraol, e aki mesubed er kau el Sebangiol Sakuma, Ariel Rengulbai, me a Pilar Wong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ediloi, e aki mesubed er a Aiko Riumd, me a rengelekel a mle Uodelchad er a Chesel, Teruie Daniel, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Bekiar, e aki mesubed er a Paulina Remengesau, Delina R. Kebekol, me a Serenade Mereb, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Uob, e aki mesubed er a Spis Valentino Ngirkiklang, Sieko Daniel, Kliu Kangich, me a Medalarak Ngirkiklang, me mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lali, e aki mesubed er kau el Pascuana Sungino, Fidencia Tangelbad, Roland Tangelbad, me a Charles Tangelbad, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ngiramengerengei er a Helena Royce Yoichi Arurang, me a Westmoreland Yoichi, me a omededaes er sel sils e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Iechad er Teluang Simeon Eberdong, me a Ebil Edil er tia el chelebuul, e olengit me mosubed er a rengalek er a Chesebong e mei me dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el ngar er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob, el dimlak el tobed a ngklir er tia el subed, e modengei el kmo kede kauchad el okiu a telungalek er a Chesel, e kom dirrek el ongtiall el kasbesubed, e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ochelled e ngeleked er a Filiander Utirakl Utirai Augustin. Kom kmal mesulang, e a Rubak lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Spis Valentino Ngirkiklang. Subed er a kemeldiil er a Filiander Ultirakl Utirai Augustin. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remengesong Kerai Mariur, Ucherchuar Ramon Rechebei, Spis Valentino Ngirkiklang, Keltngul Rechebei Udui Umang, Bedul Okada Techitong, me a Rebuuch Celestino Malsol, el kmo a ta er kid er a Filiander Ultirakl Utirai Augustin, el ngelekel a Dembert a mlo smecher, e a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a ongeim el ureor el 17 el kebesengil chelecha el ongeua el buil, Friday, April 17, 2026. Me a bedengel a mo tuobed er a morgue er a tutau e mo er a ikelesia er a Katolik er a Irrai, e a uriul er a ikelesia e ng mo er a Ked Center er a Irrai, e mengemeldiil el mo sueleb e mo er a Ked el mo medakl. Me aki mesubed er a rebek el chedad me a rengalek er a kebliil er a Delkong, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me aki mesubed er a rechedemam er a bek el beluu, me a Ollei Ngerchelong, e aki mesubed er a Hatsko Sato me a rebebil er kau, Erika Emmanuel me a rengelekem, Dirrametaui el Telatk Madrangchar me a rebebil er kau, Seberong el Chai Raymond me a rebebil er kau, Ruchad Paulina Iskang me a rebebil er kau, Maria Asuncion Eldesel Oiwil me a rebebil er kau, Denisia Mariur Ubedei me a rebebil er kau, Adelbai er a Bedul Bautista Sato, me a Aet Temong, dirrek el mesubed er a Tet Singich Sato, Sadao Riungel, me a Iechad er a Ding Abraham Osima, me mosubed er a rechedad er a blai Echur, er a rengelekel a Merraoch. Ngkeklau Ngaraard, e aki mesubed er a rengelekel a Malsol, er a Obduila Malsol, mosubed er a rebebil er kau, me a Valentina Edesomel me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Hana Ingais Manahan, me mosubed er a rebebil er kau. Dirrek el mesubed er a Basilia Temael Ucherrengos, dirrek el mesubed er a rengelekel a Secheangel Merilang, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er a Haruko Ngirameketii, Pablo Temol, Delegate Elender Ngirameketii, Wanda N. Timarong, Linda N. Melaitau, Valeria N. Tellei, Melekeok, Ikuko Oketol, me a Ngerbai Boisek Tellei, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngchesar, Kemerekl Sakarias Siangeldeb, Dwayne Hideo, Doctor Jay Lingan, Dominic Tamarsel, Umi Jeffrey Antol, Inaria Ngiraibai, Gracia Leonardo, Ertung Elisa Watanabe, Norma Etibek, me a Emilda Adelbai. Aki dirrek el mesubed er a Tngesik Risong Saito, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Dirrek el mesubed er a Obak er a Mechuu Sydney Eichi me a rebebil er kau. Irrai, aki mesubed er a Rechelulk Ringang Metes, Buikespis Sherman Daniel, Uodelchad er a Chesel Takako Ruluked, Sieko Daniel, Paulina Remengesau, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a telungalek er a Chesel. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Smosong Martha Iechad, me a Dirremeu Ann Mary Ediaoch, me mosubed er a rechedad er a rengelekel a Kitang, me a rengelekel a Dirraibuuch, me a rengelekel a Eungel, me a rengelekel a Omtilou. Aki dirrek el mesubed er a Irachel Ikesakes, me mosubed er a rechedad er a Ongalek er a Ikesakes. Aki dirrek el mesubed er a Eaoch er Dechor Tkoel, me a Ebil er a Irikl Sadaria Adelbai, me mosubed er a rengelekel a Ngirochit, me a rengelekel a Etumeleu, me a rengelekel a Belelas, me a rengelekel a Ngiraitbang. Oreor, Uodelchad Maura Gordon, Siska Sengebau me a rengelekem, er a Uduch Sengebau Senior me a Maireng Sengebau, me a rengelekel a mle Dirrarur Dilubech Rechebei, er a Dirrarur Nglodech Rechebei Ngiraingas, me a Tarkau er a Vernice Rechebei, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Kuniko Oikang Marsil, er a Martha Marsil, me a rebebil er kau. Ebil er a Rois Mihaina Tamarsel Kodep, me a rebebil er kau. Ngelekel a Simako Wali, er a Sisinia Ueda, me a rebebil er kau. Mercy Mariur Bitelaol, me a rebebil er kau. Lili Oilouch, kau me a rebebil er kau. Damiana N. Ngiratecheboet, me a rebebil er kau. Julia Oib, me a rebebil er kau. Daria Brel Meteolechol, me a rebebil er kau. Ulang Demei, me a rebebil er kau. Rengelekel a Benged Secheuas, er a Uodelchad Sandy Secheuas Lazarus, me a Remeliik Uchel Secheuas, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Me a rengelekel a mle Uodelchad Merkii Mongami, er a Madrachebechab Debedebek Mongami, me a Dorin M. Ongelungel, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Mokirong Osiik, er a Willy Osiik, rengelekel a Iob Ililau, er a Iechad er a Chemai Elia Iob, me a rebebil er kau me a rengalek. Rengelekel a Ngirorachel Ililau, er a Tulik Alfonso Diaz, me a Kerai Ngirorachel, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Rumong Ililau, er a Rdialul Rumong, me a rebebil er kau. Rengelekel a Mdachel Debelbot, er a Losau Odaol, me a Karla Siang Sadang, me a Glenn Siang, Maria Basilius Akitaya, Ngeaol Naruo, Umai Naruo, Merlin Basilius, Umai Basilius Isida, Kliu Basilius, Susan Ngirausui, Pascuana Blesam, me a rebebil er kau, Melik Siska Besong Kel, Mariko Thomas, me a rebebil er kau, me a rengalek, Domin Mistru Tomei, me a rebebil er kau, Benita Mesubed, Hosiana Rengulbai, Deborah Mesubed, Ngiratnger Hiob Mesubed, Matthew Mesubed, April Mesubed, Fred Sengebau, me a Umiich Sengebau, me a ruchelliu, Sukrad Sebal, me a rebebil er kau, Wilson Ngirausui, me a rebebil er kau, Saturnino Teuid, me a rebebil er kau, Dennis Oilouch, kau me a Rechuld Reynold Oilouch, me a ruchelliu, John Kebou, Felix Olkeriil Minor, me a rebebil er kau, er a rengelekel a Olkeriil, Billy Naruo, Bruce Ngirkutling, Spis Gordon, Isau Sato, Yusim Sato, Valent Oikang, Jenkins Mariur, Denisio Mariur, Samuel Ldesel, Silverius Besong, Benito Thomas, me a rebebil er kau me a rengalek, Henry Belesam me a ruchellem. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rikrik Spis, me a rengelekel a Demei Meledang Temol, me a rengelekel a Brel me a Ebil. Kemiu el mla obasech a ngkliu, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rechedad me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, mousubes e di bo modengei, e mei me dekasoes e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mo diak el sebechir el mo er tia el kemeldiil, a sebechir el di ngmai a ulengesurir el mo msa Remengesong Kerai Mariur me a lechub e ng Uodelchad Maura Gordon. Kom kmal mesulang. Remengesong Kerai Mariur. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Two new vacancies in the U.S. House. I'm Lisa Brady, Fox News. Just before midnight, the resignation of Tony Gonzales will take effect. The Texas Republican moving up his planned retirement under a threat of expulsion after admitting an affair with an aide who died by suicide. The Gonzales letter read into the record by the House clerk. The clerk also read California Democrat Eric Swalwell's resignation, which said expulsion without due process is wrong. But it's also wrong for my constituents to have me distracted from my duties. Governors Greg Abbott of Texas and Gavin Newsom of California have the option to decide when or if special elections for the vacated seats will be held. Fox's Gurnal Scott. Swalwell's resignation taking effect just hours after a woman publicly accused him of rape, adding to several misconduct accusers. He has said he'll fight false allegations. Day two of a U.S. blockade of Iranian ports, though last week's ceasefire appears to be holding as the U.S. pushes for more talks on a deal with Iran. The State Department hosting talks between Israel and Lebanon. Secretary of State Marco Rubio hosted the ambassadors of Israel and Lebanon, marking the first major high-level engagement between the two countries since 1993. The talks come as Israel expands a military invasion into Lebanon to take out Hezbollah militants. A State Department spokesman says Israel expressed its commitment to work with the government of Lebanon to disarm and dismantle terror infrastructure in the country. Lebanon called for a full implementation of a ceasefire announced in 2024 and measures to alleviate a severe humanitarian crisis. Fox's Jared Halpern. More talks are expected. A divided appeals court panel says a federal judge must end his contempt investigation of the Trump administration for failing to comply with an order to turn around planes carrying Venezuelan migrants to El Salvador last year. The judge accused the administration of intentionally violating his orders, but today's ruling calls the judge's probe intrusive. America is listening to Fox News. A former college football coach avoids jail time after pleading no contest in connection with a confrontation at a former staffer's home hours after being fired over an affair. Sharon Moore in court in Ann Arbor telling a judge, I want to thank my Lord and Savior Jesus Christ for his grace and guidance during this difficult time. I've taken this process very seriously. Before he was sentenced to 18 months probation and fines following a no contest plea to misdemeanor counts stemming from a home invasion and stalking incident last December with his former assistant and mistress. The judge warning Moore. Should there be a violation, all bets are off the table. The married father of three fired by the University of Michigan, the school citing an inappropriate relationship with a staff member. Jeff Monosso, Fox News. Hundreds of 7-Eleven stores are expected to shut down this year. It might be more difficult for you to get your Slurpee fix. 7-Eleven's North American operator plans to close around 645 stores in the 2026 fiscal year, which is more than the 205 locations it forecasts it will open during that time. Seven and i Holdings, its Japan-based parent, said these closures include the conversion to wholesale fuel stores. The company is not giving details about the closures or specifying which locations could be impacted. Fox's Hillary Barsky. The convenience chain is also revamping its format to food-forward stores with an emphasis on prepared meals, drinks, and an upgraded in-store experience. 7-Eleven has more than 86,000 locations in 19 countries. Arraignment day in California for a man facing multiple counts, including attempted murder, for attacks on the OpenAI headquarters and the home of founder Sam Altman. Prosecutors want the 20-year-old suspect held without bail. Back-to-back rallies on Wall Street as oil prices slide. The Dow up 317 points, the Nasdaq up 455. That's nearly 2%. The S&P just shy of a record close. I'm Lisa Brady, Fox News.